Անուամբ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ինչ որ կ'ըսէ ձեզի, այդ ըրէք։ Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, այսօր Աւետարանը Տէր Յիսուս Քրիստոսի առաջին հրաշքի մասին է։ Կանա գիւղին հրաւիրուած էր, աւելի շիտակը մայրը Մարիամը հրաւիրուած էր, ինքն ալ աշակերտներով հարսանիք հրաւիրուեցաւ, եւ քանի որ իրենք ալ բազմութեամբ եկած էին, գինին աւարտուեցաւ, գինին լմնցաւ, եւ Մարիամը եկաւ Յիսուսին, ըսաւ որ գինին լմնցաւ։ Եթէ գինին լմնցաւ, հարսանիքը հարսանիք ըլլալէն կը դադրի։ 20 տարի կը խօսին խեղճ ընտանիքի համար։ Բաներ մը ըրէ։ Ինչպէս որ մեր տունը ըրիր, հիմա ժամանակն է ցոյց տաս ուրիշ մարդոց։ Հրաշքներդ պէտք է ցոյց տաս։ Յիսուս ըսաւ որ ժամանակս չեկաւ իմինս տակաւին։ Ըսաւ որ ժամանակը եկաւ։ Ուրեմն, ինչպէս որ զաւակները գաղտնիքներ եւ կարողութիւններ ունին իրենց մայրը, հայրը համոզելու, այդպէս հայրեր եւ մայրերն ալ իրենց գաղտնիքները ունին իրենց զաւակները համոզելու։ Հետեւաբար Մարիամը համոզեց Յիսուսին, որ ժամանակը եկաւ հրաշք գործելու, ուրեմն կանչեց ծառաները, ըսաւ որ ինչ որ ձեզի կ'ըսէ, անիկա ըրէք։ Ծառաները չէին գիտեր, Յիսուսին գացին, ըսին որ ի՞նչ պիտի ընենք։ Ըսաւ որ ջուրի ամանները, թակոյկները եւ այդ մեծ կաւէ ամանները ջուրով լեցուցէք, ինծի բերէք։ Գացին, պարապ էին, ջուրով լեցուցին, Յիսուսին բերին։ Յիսուս նայեցաւ, յետոյ ըսաւ որ գացէք հարսանիքի պետին։ Անոնք ալ գացին ջուր բերելու, հարսանիքի պետը բացաւ, խմեց եւ տեսաւ որ հրաշալի գինի է։ Փեսային գնաց, ըսաւ որ մարդիկ առաջ լաւ գինին կու տան, յետոյ երբ որ մարդիկ խման ըլլան, աւելի վատը կու տան, բայց դուն լաւ գինին մինչեւ վերջը պահեր ես։ Ուրեմն ասիկա առաջին հրաշքն է, եւ Տէր Յիսուս իր աշակերտներուն եւ հարսանիքին ցոյց տուաւ։ Բայց Յովհաննէս առաքեալը, երբ որ կը գրէ այս առաջին հրաշքը, հրաշք չ'ըսեր ասոր։ Կ'ըսէ նշան։ Քրիստոսի ցոյց տուած առաջին նշանն է։ Հետեւաբար պէտք է մենք աւելի ուշադիր կարդանք եւ հոնտէ ըսուած ամէն մէկ խօսքէն մենք մեզի դասեր հանենք։ Ես կ'ընտրեմ այդ բոլորէն Մարիամ Աստուածածինին ծառաներուն, սպասաւորներուն ըսած այդ խօսքը. «Ըրէք ինչ որ ձեզի կ'ըսէ անիկա»։ Ուրեմն մենք ալ, սիրելիներ, այդ խօսքը մեր վրայ պէտք է առնենք, հաւատացեալ ըլլալ այս ըսել է, ինչ որ Յիսուս կ'ըսէ մեզի, պէտք է այդ կատարենք։ Այս հարսանիքի տէրերուն եւ նաեւ հարսանիք եկողներուն ամենէն մեծ բախտաւորութիւնը ի՞նչ էր։ Յիսուս հոն էր։ Յիսուս մասնակից դարձած էր։ Այդ էր։ Ինչպէ՞ս մասնակից դարձաւ, որովհետեւ Մարիամը հրաւիրած էին։ Մարիամի հետ միասին Յիսուսն ալ եկաւ։ Ուրեմն Մարիամը այդ բախտաւորութեան առիթը դարձաւ։ Յիսուս հոն էր։ Քու կեանքիդ մէջ ամենէն մեծ բախտաւորութիւնը Յիսուսը ճանչնալն է։ Հիմա չես հասկնար։ Դուն տակաւին փիանկօ կը սպասես, որ հոնտեղէն զարնէ քեզի, մեծ բախտաւորութիւնը այդ է։ Բայց այդ չէ։ Մեծագոյն բախտաւորութիւնը քու կեանքիդ Տէրը եւ Փրկիչը ըլլալով Յիսուսը ճանչցեր ես եւ քու կեանքիդ մէջ կանչեր ես։ Այդ է քու ամենէն մեծ կեանքի յաջողութիւնդ։ Հետեւաբար, այսպէս պէտք է մօտենաս նոր տարիին։ Քու ունեցածներուդ, քու չունեցածներուդ։ Եւ պէտք է հարցնես դուն քեզի. «Ես յաւիտենական կեանք ունիմ, այս յաւիտենական կեանքի համար ի՞նչ է ամենէն մեծ յաջողութիւնս, ամենէն մեծ բախտաւորութիւնս»։ Հիմա չես կրնար հասկնալ, բայց յետոյ կը հասկնաս։ Մենք որոշ դէպքերու ատեն կը հասկնանք, թէ անցեալին մենք ինչեր դիզեր ենք մեր կեանքին մէջ անոր օգտակար։ Դպրոց կ'երթաս, գիտելիքներ կը սորվիս, եւ յետոյ ժամանակը կու գայ անիկա կիրարկելու։ Եւ այն ատեն կ'ըսես, որ լաւ որ սորվեր եմ։ Բայց ժամանակը կու գայ եւ դուն կը տեսնես, որ եթէ չես արժեւորած, այն ատեն դժբախտ կ'ըլլաս։ Այս երկրին մէջ, նորմալ դպրոցներու մէջ աշակերտները նուազագոյն 6 տարի, 8 տարի անգլերէն կը սորվին։ Յետոյ ժամանակը կու գայ, անգլիախօս մէկը կ'ելլէ իրենց դիմացը, կամ իրենք օտար երկիր կ'երթան, մէկէն մէկ կը տեսնեն, որ բոպիկ են։ Եւ կ'ըսեն, որ ինչո՞ւ համար լաւ չսորվեցայ ես անգլերէնի ժամանակին, այսքան պարապ ժամանակ անցուցի։ Իսկ եթէ կը սկսիք խօսելու, յարաբերուելու, կ'անդրադառնաք, կ'ըսէք, որ լաւ որ սորվեր եմ ես այս լեզուն, լաւ որ ժամանակս պարապի չեմ անցուցած։ Այդպէս է բոլոր ամէն ինչ։ Երբեմն մենք մեր ծնողներու կրթութեան կը դժգոհինք, բայց յետոյ ժամանակը կու գայ եւ կ'ըսենք, որ լաւ որ ընտանիքս այսպէս վարուեր է ինծի։ Ուրեմն, քու կեանքիդ մեծագոյն բախտաւորութիւնը, մեծագոյն ուրախութիւնը, մեծագոյն յաջողութիւնը Տէր Յիսուս Քրիստոսին ճանչնալն է եւ անիկա որպէս փրկիչ քու կեանքիդ մէջ առնելն է։ Անիկա քու նորմալ բաներդ, քու ջուրերդ գինիին կը փոխէ։ Քեզի ուղղութիւն կու տայ, քեզի կեանք կու տայ, յաւիտենական ճամբաները կը բանայ քու առջեւդ եւ դուն յաւերժութեան ճամբորդի կը վերածուիս։ Եւ երբ որ այս կեանքի սահմանը կ'անցնիս, այն ատեն կ'անդրադառնաս եւ կ'ըսես, որ շատ բաներով պարապ ժամանակ անցուցեր եմ ես։ Կարծեր եմ, որ իմինս պիտի ըլլայ եղեր, բայց մէկ հարուածով ամէն ինչ զերոյի իջեր է։ Առին այդ բոլոր կարեւորութիւն տուած մարմինս 2 մեթրանոց գերեզմանին մէջ դրին, հիմա որդերը կ'ուտեն ինծի, բայց հոգիս, հոգիս, երբ որ մեռնիս, մեծ խաւար պիտի դիմաւորէ քեզի եւ մեծ ցուրտ։ Հեռուէն լոյս մը պիտի տեսնես եւ այդ լոյսին պիտի մօտենաս, պիտի տեսնես, որ անիկա լուսաւոր քաղաք մըն է։ Մտնել պիտի ուզես այդ ջերմութենէն ներս, պիտի ըսեն. «Կեցիր, փասափորթդ ցոյց տուր»։ Եւ դուն քու ձեռքդ պիտի խոթես սիրտիդ մէջ, հոնտեղէն ադամանդեայ քու հաւատքդ ցոյց պիտի տաս, պիտի ըսես, որ ես ծանօթ եմ Յիսուսին։ Ան ալ ծանօթ է ինծի։ Իմ անունս գրուած է անոր կենաց գիրքին մէջ։ Ես կը պատկանիմ այս արքայութեան։ Իմ տունս է հոս։ Եւ պիտի նային, եւ պիտի ըսեն, որ այո, դուն մեզի կը պատկանիս։ Դուն ճանչցեր ես Յիսուսին։ Եւ այն ատեն պիտի հասկնաս, որ քու կեանքիդ ամենէն մեծ բախտաւորութիւնը, առիթը Տէր Յիսուս Քրիստոսի ճանչնալն է։ Եւ ամենէն օրհնուած մարդը քու կեանքիդ մէջ Տէր Յիսուս Քրիստոսը քեզի բերողն է։ Ինչպէս որ Մարիամը բերաւ Յիսուսին Կանայի հարսանիքին, քու հայրդ, մայրդ, քու մէկ բարեկամդ, կրօնքի ուսուցիչդ, եկեղեցականը, որ քեզի քարոզեց, քու ընկերդ, որ քեզի Աստուածաշունչ տուաւ եւ դուն կարդացիր, կամ այն վիտէոն, որ դիտեցիր YouTube-ին մէջ եւ քու մէջդ հաւատք արթնցուց, օրհնեալ է այդ մարդը եւ օրհնեալ է այդ պահը, քու կեանքիդ ամենէն կարեւոր պահն է, քու կեանքիդ մեծագոյն յեղափոխութիւնն է անիկա։ Ուրեմն, նայեցէք, պէտք է մենք արժէքը գտնենք։ Բայց գիտէք, Տէր Յիսուսը ճանչնալ, անոր խօսքերը իմանալ, նաեւ կրնայ ըլլալ քու կեանքիդ ամենէն մեծ դժբախտութիւնը, ամենէն մեծ կորուստը, ամենէն մեծ ձախողանքը։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, քիչ առաջ ուրիշ բան կ'ըսէիր մեզի։ Պատմեմ։ Տէր Յիսուս Քրիստոս հանդիպեցաւ ձկնորսներով։ Եւ այդ ձկնորսները, երբ որ մեռան, երբ որ Աստուծոյ քաղաքը տեսան, անոր հիմքերուն վրայ տեսան, որ իրենց անունները գրուած են։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ Տէր Յիսուսին ճանչցան եւ Տէր Յիսուսին աշակերտ դարձան, փոխուեցաւ իրենց կեանքը։ Տէր Յիսուս կը քալէր եւ հոնտէ կոյր մը կը պոռար. «Տէր Յիսուս, Դաւիթի որդի, օգնէ ինծի»։ Կ'ըսէին. «Լռէ», բայց այս մարդը կ'ըսէր. «Չէ, պիտի ելլեմ անոր դիմացը, բերէք ինձ անոր դիմացը»։ Եւ Յիսուս գնաց մարդուն եւ ըսաւ. «Ի՞նչ կ'ուզես»։ Ըսաւ. «Աչքերս տեսնեն, Տէր»։ Յիսուս դպաւ աչքերուն եւ տեսնելու սկսաւ։ Ինչ մեծ բախտաւորութիւն Յիսուսին հանդիպելով։ Ուրիշ անգամ բորոտ մը, ամէն մարդ հրած էր, հեռու էր, եւ Յիսուս տեսաւ հեռուէն, ծունկընտրեց մարդը, կ'աղաչէր, որ բժշկէ իրեն։ Յիսուս ըսաւ. «Ի՞նչ կ'ուզես, Տէր, կրնա՞ս բուժել ինծի, կրնա՞ս մաքրել»։ Յիսուս ըսաւ. «Կ'ուզեմ, որ մաքուր ըլլաս», եւ դպաւ մարդուն։ Այդ դպումը մաքրեց։ Խուլերը լսեցին։ Բախտաւոր էր Ղազարոսը, իրենց քոյրերը Մարթան եւ Մարիամը, որովհետեւ երբ որ մեռաւ Ղազարոսը, չորս օր անցած էր, թաղած էին արդէն իրեն, բայց իրենք բարեկամ էին Յիսուսին։ Յիսուս եկաւ, ըսաւ որ քարը վերցուցէք, Ղազարոս, դուրս եկուր։ Եւ Ղազարոսը դուրս եկաւ։ Մեռած էր, յարութիւն առաւ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ Յիսուս հանդիպեցաւ անոր։ Զաքէոս ըսելով մաքսաւոր մը կար, կարճահասակ էր, Յիսուսը տեսնել կ'ուզէր։ Եւ Յիսուս տեսաւ ծառին վրայ կեցած մանուկի պէս այդ մարդը, հանդիպեցաւ, վար իջիր ըսաւ, վար իջաւ, քեզի հետ պիտի ճաշեմ ըսաւ, անոր հետ ճաշեց եւ լսեց այս մաքսաւորը եւ ըսաւ. «Ով Տէր, կ'ապաշխարեմ, իմ բոլոր ունեցածս կէսը աղքատներուն պիտի բաժնեմ, եւ որմէ որ զոռով ես ստացեր եմ դրամ, քառապատիկը պիտի վճարեմ»։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Այս տունին փրկութիւն եկաւ»։ Ինչո՞ւ համար։ Որովհետեւ հանդիպեցաւ։ Բոլոր Աւետարանը այն բախտաւոր մարդը ցոյց կու տան, որ Յիսուսին հանդիպեցան։ Պօղոսը, մեծագոյն առաքեալը քրիստոնէութեան, երբ որ կը հալածէր քրիստոնեաները, Դամասկոսի ճամբուն վրայ Քրիստոսը յայտնուեցաւ անոր լոյսերու մէջ, աչքերը կուրացաւ եւ Քրիստոսի ծառան դարձաւ այդ օրէն յետոյ։ Եւ այսօր հեթանոսաց առաքեալը կը կոչենք, եւ Նոր Կտակարանի մէջ ամենէն շատ անոր գրութիւնները կը կարդանք մենք։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ Յիսուսին հանդիպեցաւ։ Շատ լաւ, նայէ, պատրիարք հայր, ով որ հանդիպեր է, շատ լաւ եղեր է, ինծի ալ լաւ պիտի ըլլայ։ Չէ, այդպէս չէ։ Երբ որ Յիսուս խաչուեցաւ, երկու մարդ, աջը եւ ձախը խաչուեցան։ Ոճրագործեր էին, արդարութեամբ իրենց խաչը կը հանէին։ Անոնցմէ մէկը, երկուքն ալ հանդիպեցան Յիսուսին։ Անոնցմէ մէկը տեսաւ Յիսուսին այդ ազնիւ կեցուածքին մէջ, թերեւս անկէ առաջ լսած էր Յիսուսին խօսքերը եւ համբաւը եւ հրաշքները, եւ տեսաւ եւ ըսաւ որ. «Ով Յիսուս, դուն թագաւոր ես, թագաւորութեանդ եկած ատեն յիշէ ինծի»։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Այսօր դուն ինծի հետ դրախտ պիտի ըլլաս»։ Իսկ ձախին գտնուողը, ան ալ հանդիպեցաւ Յիսուսին եւ ըսաւ, որ հայհոյեց եւ ինչո՞ւ այս հրաշքները ցոյց տուիր, դուն քեզի ալ փրկէ, մեզի ալ փրկէ, նայէ նոյն ճակատագիրը կը բաժնենք մենք, եւ իր մինչեւ վերջին շունչը այդպէս կեանքին, Աստուծոյ անիծելով մահուան մտաւ։ Երբ որ մեռան Յիսուս եւ այս երկու ոճրագործերը, հոգիները անոր հետ ճամբայ ելան։ Եւ ուրացող, Քրիստոսին հայհոյող այս ոճրագործը նայեցաւ, որ իր ընկերը եւ Յիսուս ձեռք ձեռքի մտած, իրենց ետեւը հրեշտակներու փառաւոր բանակով մը կը մտնէ դժոխք, որպէս Տէր, եւ հոնտէ ազատելու համար արդարներու հոգիները եւ առնելու եւ դրախտ տանելու համար։ Եւ ինքը սեւ ստուերներու կողմէ կը քաշուի դժոխքի աւելի խորունկ տեղերը։ Ի՞նչ եղաւ հիմա։ Այս մարդուն կեանքի մեծագոյն դժբախտութիւնը, մեծագոյն զղջումը ի՞նչ է։ Յիսուսը ճանչցայ եւ Յիսուսը մերժեցի ես։ Յիսուսի առաքեալները բախտաւոր էին հարկաւ թէ, բայց մէկուն համար Յիսուս ըսաւ. «Երանի այդ մարդը ծնած չըլլար»։ Յուդան Իսկարիովտացին 3 տարի Յիսուսի հետ բոլոր դժուարութիւններուն դիմացաւ, անոր գաղտնի ուսուցումներուն տիրացաւ, հրաշքները առաջին ձեռքէն տեսաւ։ Յիսուս անոր ալ իշխանութիւն տուաւ, ինքն ալ դեւեր կը հանէր, բժշկութիւններ կ'ընէր։ Բայց Յիսուս ըսաւ. «Երանի այդ մարդը ծնած չըլլար», որովհետեւ երբ որ մատնեց Յիսուսը, յետոյ մեծ զղջում զգաց եւ սատանան իր մէջը մտած էր, ապաշխարելու առիթ չտուաւ, անձնասպանութեամբ, յոռետեսութեամբ իջաւ։ Եւ հիմա, մինչեւ այսօր, Յուդան իր ընկերներուն կը նայի եւ Յիսուսին կը նայի եւ կ'ըսէ. «Երանի չճանչնայի Յիսուսին։ Երանի չիմանայի Յիսուսը։ Այն ատեն պատիժս աւելի թեթեւ կ'ըլլար»։ Ամբողջ Աւետարանի մէջ ամենէն գեղեցիկ հարցումը, ամենէն շինիչ հարցումը, ամբողջ Աւետարանը ամփոփող հարցումը ո՞վ կը հարցնէ։ Կայիափան, քահանայապետը, Յիսուս դատուած ատենը կ'ըսէ, որ ըսէ մեզի, մի ձանձրացուր, դուն Աստուծոյ որդին ես, դուն Մեսիան ես, դուն Քրիստոսն ես։ Այս հարցումին դիմաց, այս գեղեցիկ հարցումին դիմաց, Յիսուս ըսաւ, որ այո, քու ըսածիդ պէս է։ Դանիէլ մարգարէին գիրքին մէջ իմ մասին ըսուած, ամպերով պիտի գայ, մարգարէութիւնը պիտի իրականանայ, դուն եւ դուք բոլորդ պիտի տեսնէք անիկա։ Եւ Կայիափան իր հագուստները կը պատռէ, կ'ըսէ, որ մահուան արժանի է։ Եւ Քրիստոս կը խաչուի։ Եւ մինչեւ հիմա Կայիափան, հրեաներուն մեծամասնութիւնը չեն հաւատար Քրիստոսին։ Յայտնութեան գիրքը կ'ըսէ, երբ որ գայ, ամէն մարդ պիտի տեսնէ եւ իրենց կուրծքը պիտի ծեծեն։ Յատկապէս զինք ծակողները, խաչը հանողները պիտի տեսնեն։ Կայիափան ալ մեռաւ։ Կայիափանն ալ հռոմէացիները մեռցուցին։ Ուրեմն, երբ որ իրենց հոգին հիմա ճշմարտութիւնը կը տեսնէ, ի՞նչ կ'ըսեն։ Երանի Յիսուս դիմացս չելլէր։ Երանի չհարցնէի անոր։ Երանի չիմանայի Յիսուսի հրաշքներու մասին եւ կամ երանի լուրջի առնէի։ Երանի անոր ետեւէն երթայի։ Երանի անոր ձեռքերը, ոտքերը համբուրէի։ Երանի անոր Տէր եւ Փրկիչս ըսէի։ Մինչեւ այսօր Կայիափան միւս աշխարհ այդ կ'ըսէ։ Սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, Յիսուսը ճանչցար, կեանքիդ ամենէն մեծ բախտաւորութիւնը եւ կամ կեանքիդ ամենէն մեծ դժբախտութիւնը կրնայ ըլլալ։ Եթէ թեթեւի առնես, եթէ անտեսես, այն ատեն շատ պիտի զղջաս։ Պիտի խնդրեմ, քու սիրտիդ մի վստահիր, որովհետեւ մարդուն սիրտը շատ փճացած է։ Օրը եօթը անգամ մենք սուտ կը խօսինք մենք մեզի եւ եօթը անգամ կը խաբենք։ Դուն ճշմարիտ հայելիդ տեսնել կ'ուզես, հաւատացեալ ըլլալդ տեսնել կ'ուզես, Մարիամի այդ խօսքին պէտք է մտիկ ընես։ Ի՞նչ կ'ըսէ Մարիամը։ Ըրէք, ինչ որ ձեզի կ'ըսէ, այդ ըրէք։ Աւետարանդ կարդա, Աստուածաշունչդ կարդա եւ յետոյ դուն քեզի հարցուր. ես որքա՞նը կ'ընեմ իր ըսածներուն։ Ինչե՞ր չեմ ըներ, ի՞նչ պակաս է ինծի։ Եթէ այսօր մահս գոյանայ, ի՞նչ բաներէն պիտի զղջամ ես։ Այդ իմացիր, այդ քեզի ճշմարիտ պատկերը կու տայ քու մասիդ։ Ոչ թէ ես հաւատացեալ եմ արդէն, շատ լաւ մարդ եմ արդէն, ամէն մարդ ալ կը ծափահարէ ինծի, ես եկեղեցական եմ արդէն, ես Աստուածաշունչդ երբեմն կարդացեր եմ, այո, ես խաչ կը հանեմ, հաղորդութիւն կ'առնեմ։ Չէ, դուն Յիսուս Քրիստոսի խօսքերը մտիկ կ'ընես, ինչ որ կ'ըսէ քեզի կը կատարես, այս է թեստը։ Իմ այս քարոզս քու լսած ամենէն աղուոր, ամենէն լաւ քարոզը կրնայ չըլլալ, բայց վստահ եղիր, քու կեանքիդ մէջ լսած ամենէն կարեւոր, ամենէն էական քարոզն է։ Եթէ ասիկա չմոռնաս, եթէ ասիկա կիրարկես, այն ատեն բախտաւոր պիտի ըլլաս եւ երանի պիտի տաս։ Պիտի ըսես, որ լաւ որ ճանչցեր եմ Յիսուս Քրիստոսը եւ կատարեր եմ ինչ որ ըսեր է ինձ։ Լուրջի առած եմ, թեթեւի չեմ առած, հետեւեր եմ իրեն, աշակերտեր եմ իրեն, հետեւորդը դարձեր եմ, լաւ որ ըրեր եմ։ Ասկէ առաջուան տարիները ինչ բերին, չեմ գիտեր։ Լաւ բաներ ալ բերած են քեզի, վատ բաներ ալ։ Այս տարին ալ դժուարութիւններ կրնաս ունենալ, աշխարհի քաղաքականութիւնը, տնտեսութիւնը կրնայ մտահոգել։ Այո, բոլորին հետ պէտք է մենք զբաղուինք, բայց ամենէն կարեւորը ամենէն կարեւորն է։ Ամենէն կարեւորը քեզի յաւիտենական ճամբաներու մէջ օգնելիք Տէրդ է։ Այդ Տիրոջ ձեռքէն բռնենք եւ երբեք չձգենք։ Այն ատեն պիտի հասկնանք, թէ իրապէս ինչ պիտի ըլլայ մեր շահը այս կեանքէն։ Մնացեալ ամէն ինչ կրնայ ձախորդ գնալ, կրնաք ձախողած ըլլալ խաչին վրայ Յիսուսի աջին գամուած այդ դժբախտ մարդուն պէս, ամէն մարդ կ'ըսէր, որ ձախողած կեանք մըն է, բայց այդ հանդիպումը, այդ հաւատքը իր կեանքի ամենէն մեծ յաջողութեան վերածուեցաւ։ Շատ մը արդարներէն առաջ ինքը դրախտ մտաւ Յիսուսի հետ։ Այո, սիրելիներ, պէտք է այս լրջութեամբ մօտենանք մենք մեր կեանքին եւ այդպէս մօտենանք մեր Աւետարանին եւ Տէր Յիսուս Քրիստոսի խօսքերուն։